Jadilah sonido molate ma di tuhatta molate ma di perpungata. Dihamu per musik ngami. Gabe mang gabe. Ala nang rona ma hula-hula namin na dapat to kami. Tuinganan na arang ditikyon. Baik kamu jo godang pano monomoni. Gabe mang gabe. Horas dia mau baru nami, raja baru. Horas matulang horas.
Puro nami.